Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь, чырткемесь! Ӟечбуресь! Улон но кыр паймымон сое тэк пукыса ортчытон понна. Соин ик ми тӥледлы маза ум сётэ тэк улыны, ӧтиськомы ӵошен малпаськыны, геройёсынымы тодматскыны но соослэн вормонъёссы понна ӵошен шумпотыны. Вань сыӵе притча: одӥг адями малпам бадӟым уж лэсьтыны. Соку муг солы шуэм: уз пӧрмы. Улон опытэз вазиськем: эн кутскы, эн басьтӥськы та уж борды. Эшшо одӥг сямыз, вогъяськон сямыз шуэм: кытчы тон йырдэ донгиськом. Нош пушказ пукись лель малпанэз гинэ солы бурдъёс сётэм: эн кышка, дӥсьты, вамышты, лэсьты. Зэмзэ но, куд-ог дыръя ӵапак кышканмы яке пӧртэм мугъёс утчанмы люкето асьмелы кыӵе ке но выль уж борды басьтӥськыны яке малпанмес быдэстыны, улонэ пыӵатыны. Ярам ай, тани егит кырӟасьёс пӧлын но, и ведь искусство удысын, лулчеберет удысын ужасьёс пӧлын вань дӥсьтӥсь муртъёс. Соку соос малпанзэс быдэсто ке, асьмелы усьтӥсько выль нимъёс. Тонэ веръян со нырысетӥ лымыез шӧмъям кадь, кезьыт ӧжыт кольтрес но сайкатӥсь. Тонэн шокан со тыл ӝуын ӝокан кадь, курыт кышкыт йырез порометӥ. Тон йыр визьмам пурысь пусэ шунды пырем кадь, шундысь вешась но мусоясь. Тон эшедон кезьыт ошмес вуэ тэтчон кадь, сюлмез кырмись лулэз укыр ӵушкась. Йырысеным пыдӧсь яратонад пыласькисько мон, муш шокчисько но гуньдӥсько тонэн. Бордам ӝиптӥськыса шобрет кадь бинялтод но, луод чечы шомо гочатыса монэ. Тонэ веръян со нырысетӥ лымыез шӧмъям кадь, кезьыт ӧжыт кольтрес но сайкатӥсь. Тонэн шокан со тыл ӝуын ӝокан кадь, курыт кышкыт йырез порометӥ. Кичӧлтӥсьёс, таӵе темаез туннэ ми эскерыны кенешимы эшъёсынымы. Малы ке шуоно, кичӧлтон со котькыӵе удысын азинлыко луон. Зэмос кичӧлтӥсьёс валто сьӧразы, вормонъёс басьто, вот ӵапак сыӵе кичӧлтӥсьёсын туннэ вераськысалмы, озьы ведь, нылъёс? Вот эскеронъя одӥгез агентство туж тунсыко лыдпусъёсты шараям. Тужгес трос, пе, кичӧлтӥсьёс уж бергатон удысын, соиз валамон ни, ой, ведь, кичӧлтонтэк но кыӵе ужез уд бергаты. Но 53 процентэз кичӧлтӥсьёс, пе, та удысын. 35 процент кичӧлтӥсьёс лулчеберет удысын, таиз но дыр, ой, ведь валамон, мар ке но выльзэ кылдытоно, мар ке но, маин ке но паймытоно калыкез. А собере мынэ наука удыс, 21 процент, пе, татын кичӧлтӥсьёс. Кытын журналистъёс, мон ӧй вала. Наукаын дыр. Кичӧлтон со нырысь ик дӥсьтон. Ну, собере астэ ачид вормон со кичӧлтонэз улонэ пыӵатыны кулэ ук, а ведь. Ну, кичӧлтӥсьёслы луыса асьмелэн улонмы яркытгес, тунсыкогес луэ. Соос асьсэлэсь но улонзэс яркытгес каро, мукетъёсызлы но шумпотон вайо. Пичи дырысь выжыкылын поръяськод кадь Тыловае вуыса. Татысь культура юртлэн азбараз огдыре трос лымыпогъёс люкаськиллям. Соос шоры учкыса, амалтэк мылкыд ӝутӥське. Бадӟымезлэн но, пичиезлэн но шудон мылкыдыз ӧръяське. Ма, мылкыдэз лӧпкытыны ик малпамын ик та лымы мунёос. Лымыпогъёс урамын гинэ ӧвӧл, клуб пушкын но. Одӥг, кык! Винь! Винь! Одӥг, кык! Кин султӥз атасэн ӵош? Тыловай лымыпогъёс! Кин туэ арлэн кузё? Тон, конечно, кин эшшо? Ваньмызлы табере тодмо. Кин тэтча возьёс кыз котыр? Тылопог! Нылпи садысь пичи пог! Янпог! Визьмопог! Лымыпог фестиваль Людмила Мироновалэн малпанэз. Тыловайысь лулчеберетъя удысын ужасьёс но синмаськизы кивалтӥсьсылэн малпанэзлы. Тыловай ошмес фольклор ансамбльысь артистъёсын огкылысь кариськыса зэмос праздник лэсьтӥзы. Лымыпог фестивальлэсь тол шудонъёсын герӟаськем пуштросэ лымы мунёос но артистъёс гинэ уг усьто, татын ваньмыз огинэ пугильтӥськемын. Адӟытонын керттэм, вурем, суредам лымыпогъёс но выль арен герӟаськем ужъёс. Борддоръёсын тодмо суредасьёслэн ужъёссы. Вӧлдэтъёс лымы комокъёсын но ӟузыръёсын чебермамын. Выжыкылэн пумиськон понна куноосты чебермам салазкиосы пукто но лымыпог царство-государствое вутто. Но нырысь отчы сюрон понна быгатонлыкъёсъя экзамен ортчоно луо. Валамон ини, шудон серекъян пыр. Ми дорамы Молодец! Ой, вылезла! Туризмез азинтонъя лымыпог проект Тыловайын кыкетӥ ползэ радъяське. Нырысь ортче гуртъёс пӧлын лымыпогъёсты лэсьтонъя вожвылъяськон. Кылем арын Дэбес ёросын улӥсьёс гинэ пыриськизы ке ужрадэ, туэ Вотка но Игра ёросъёс итӥськизы та шулдыр конкурсэ. Кызьы Шаркан ёрос Тол Бабайлэн шаерезлы пӧрмиз, дэбесъёс но Тыловай гуртсэс лымыпоглэн вордскем гуртэзлы пӧрмытыны малпало. Туннэ ми дорын куноын лымыпогъёслэн анайзы, Дэбес ёросысь Тыловай гуртысь лулчеберетъя юртэн кивалтӥсь, Удмуртиысь культура удысысь дано ужась Людмила Миронова. Ӟечбуресь, Людмила Ильинична. Ӟечбуресь ваньдылы. Кызьы, кытысь сыӵе малпан кылдӥз тӥледлы лымыпогъёсты лэсьтыны? Ну, сыӵе малпан мынам пичи дырысен лыктэмын. Куке но анае возьма гуртаз бертэммес вал, педло ми шулдыръяськыны, шудыны шуыса потӥськомы вал, нискыланы. И отын вань лымыез гуртэ пыртӥськомы но, соку мамае чапкиськыса шуэ вал: «Ма, кытысь, кытысь таӵе лымыпогъёс лыктӥзы, пыризы?» И вот тӥни со лымыпог ним сыӵе мынам сюлмам пыриз, ага, и али мынам со тодам лыктӥз. Ведь пӧй озьы шулдэ вал анае. Вот али со ӧвӧл ни, дуннеысь кошкиз но, вот, тодэ хоть, мынам лыктэ да ведь. И вот со пумысь со мынам кылдӥз, «Лымыпог» пе нималом со, и со туж мусо нимыз но отэ. Вот. Шудыны ӧтиське, а? Лымыпог. Ульчае пе кельтӥды на медаз лыбы. Озьы шуо вал, а. Озьы, ӧтись пинал вакытэ вуттӥсь. Собере кыӵе ке, ну, кыӵе ке аре ми ӧтемын вал Альберт Алексеевич Разин доры пӧртмаськон, шулдыръяськон. Собере со дыре, 7-тӥ толшоре со вал, туж кезьыт, 30-лэсь ятыр ми Тыловай гуртысь потӥмы сыӵе бадӟым сюрес вылэ. Автобусмы но Тыловай дугдылӥз. «Ошмес» ансамбленыды, а. Озьы, автобусмы но дугдылӥз, гуньдылӥз сыӵе кезьытэн, но ми всё равно отчы вуим. И мыным сэре туж тунсыко со мероприятие потӥз, и мон одно ик малпасько, сыӵе умой сям, кызьы ке но сое кельтоно. А тӥляд со ӧвӧл ни-а, мар-а, гуртады? Пӧртмаськон сям. Со вань, но мынам сое пыӵатэме потэ вал, калык пӧлы шулдыръяськон сое ортчытыны, сыӵе фестиваль выллем ик со мынам со пӧрмиз, мон отчы, как бы малпанмея, это, пыӵатыны выри, огласянь лымыпогъёсты лэсьтыны, мукет ласянь пӧртмаськон сямез лэсьтыны и огазеяны, вот озьы ик со пӧрмиз. Со тӥляд ведь со фестиваль одӥг нуналэн гинэ уг йылпумъяськы, о? Со ӧдъя Выль ар азьпал. Ми асьме муниципал кылдытамы ялӥськомы сыӵе вожвылъяськон, шуом, вань организациос пото отчы, кылем аре пыриськизы быдэс гурт калыкмы. Кылем ар со нырысетӥез вал тӥляд ужрадды, а сыӵе бадӟым. Озьы, малы ке шуоно, соку куазь но туж шулдыр, шуныт, а мар-а шуоно вал, а куинь пол гинэ со шуныт, плюсовой, это. Куинь пол лымыпогъёс шуназы-а? Озьы, озьы, зэмзэ вераса, син азьын ик соос чисто вияны ӧдъязы, ми куинь полэс, ой, соосты будэтъямы ялан, ялан. А вот таязы, это, туж лек тол кылдӥз, о, но. Вот одӥг пол гинэ сыӵе вакыт шедиз шуныт, ми соку сырт, сырт, сырт культура удысысь ужасьёсын соосты будэтӥмы, а улӥсь калыкмы ыштак ӧз но, кызьы, ӧз но сайкан вуы, мар-а шуоно, ӧз дӥсьты кынмыны, шуом. И сэре, это, организациос пӧлын ялӥмы конкурс но, соос пыриськизы, туж тау шуэм потэ тазьы ваньзылы пыриськемзы понна, шуисько, туж кезьыт нуналъёс ке но вал но, соос кызьы ваньмонзыя туж пыриськизы, юрттӥзы. Лымыпогъёс. Кыӵе мылкыдъёссэс сэре верало калык таӵе шулдыръяськон бере? Шулдыръяськон бере. Ну, оло кыӵе вылды но, каждоез, тазьы пумиськиськод ке, вот, шумпото, сыӵе ужрадды ортчытэмын шуыса. Ну, со ведь табере, тани, весь вераськиськом туризмъя сюресъёс усьтон сярысь. Озьы. Таре Сибирь трактэн валче, а Сибирь сюресэн валче, Байгурезен ӵош, Тыловаысь лымыпог но толалтэ сюресэ пыроз ини, турист сюресэ, а? Озьы, мынам сыӵе малпанъёсы, ужасьёсынымы, культура удысысь, Тыловай черкогуртысь, соосын уртче бере ужаськомы, ваньмыз пырисько, мылокыдо, и тоже соослы но тау шуэме потэ, палэнэ уг кылё шуыса, особенно мынам аслам коллективелы, «Ошмес» ансамбльлы туж бадӟым тау шуэме потэ, соос ноку но уг юало, кытысь уксё басьтыны, кытысь куддыр басьтыны, это, шедьтыны шуыса, котьку дасесь соос. Туж умоесь. Тыловай Геннадий Корепанов-Камскийлэн нимыныз гинэ герӟаськемын уз луы ни, лымыпогъёс но луозы ни отын, ведь? Озьы, озьы. Вот, зэм но, Геннадий Михайлович доры выжем потэ вылэм ни, лымыпог сяна Тыловай топольёс вань ук ай, зэм но, тӥляд. Озьы, озьы. Ну, ваньмыз огинэ, а мар-а шуоно, тани гужем можно ми дорамы Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэсь музейзэ, выставочный залзэ учкыны, тодон-валан басьтыны. Ну, толалтэ но луэ. Толалтэ но луэ. И вот тани марым. Ну, тани тӥ кичӧлтӥсь пӧртэм удысъя, шуом, лулчеберетъя удысын пӧртэм ӧръёсъя. Кылем арын ортчиз, 2016-тӥ арын ортчиз ёрос фестиваль Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлы сӥземын, «Певец земли удмуртской». Озьы ик тӥ потӥды-а тани та кичӧлтонэн? Ну, мон тӥни та проект гожтӥ вал 2005-тӥ арын, соку Светлана Константиновна Смирнова кичӧлтӥз вал тӥни таӵе ужрадэз, стратегия развития региона. И сыӵе марым проект гожтыса, мынам тоже юлдошъёсы библиотекарен, Ольга Харитоновна Митрофановаен, Сергей Васильевич Тронинэн, тазьы ӵош гожтӥмы проект, кытчы пӧртэм-пӧртэм азьлань нуись ужрадъёс пуктӥмы, кудъёссэ ми уг сётэк лэсьтӥмы, быдэстӥмы, али шумпотӥськомы, соос улонэ пыӵазы шуыса. Отын пыртэмын вал тани улӟытыны гуртмес, черк пуктыны, со али туж шулдыртэ ини, чебер, адске, шораз ик и милям гуртамы. Собере музей Геннадий Михайловичлы усьтыны шуыса, соиз но милям пӧрмиз, тоже уг сётэк ми быгатӥмы, малы ке шуоно, туж пыриськисез со проектэ, о, вал ке, та конкурсэ, ми ӧм шеде. Тӥ грант ӧд басьтэ солы? Ӧм басьтэ, но, а мылкыдды кылиз, зэмзэ но озьы. Да, ӧз милям куасьмы. А всё равно малпам бере, сое быдэстоно, вот, кыӵе ке вот сыӵе сям. А вот тӥни со Корепанов-Камский борды берыктӥськыса, кыӵе малпаськоды, кыӵе ужрадъёс ортчытыны? Со юбилеяз. Ну вот, книга дасяськоды, озьы, книга, альбом дасяны малпаськомы. Ну, фестиваль вӧлмытгес, паськытгес, наверно, ортчытомы. И, конечно, кызьы ми выриськомы ас быгатэммыягес, а мар-а, асьме вылэ басьтӥськомы трос ужез. Ну, али мыл потэ, мед паськытгес со. Ну, мыным но потэ, тани, шуом, Калашниковлэсь юбилейзэ ведь быдэс кунмы пусйыны туртэ, а мон малпасько, лулчеберет удысын, крезьгуръя культура удысын, шуом, Геннадий Михайлович Корепанов-Камский, со сыӵе ик интыын, одӥг радын сылыны кулэ. Бренд луыны. Озьы. И вот сое но вераме потэ, что вот тани таӵе мон, как бы кылдытӥськомы бренд бере. Со бренд ведь тазьы вольыт сюрес ӧвӧл. Котьку ӧдъясезлы туж секыт луэ сое азьланьтыны. Ас вылаз басьтыны вань ужез и... Но тӥ уд кышкаське солэсь, о? Малы ке но, шуг-секытъёслэсь зэмысь но кышкан ӧвӧл, а мар-а, мынам азьлань мынэм потэ, вамыштэм потэ. Отын лёгез но, гопез но, улвайёсыз но шедё. Агаезлэн нылызлы киыз но пыдыз ни со ужез ас вылаз басьтыны. Мынам но верам потэ вал, огласянь со туж капчи, дыр, матысь чыжы-выжыды понна ужаны. Мукет ласянь со ик секытъёс но, шуг-секытъёс но кылдытэ, дыр, со чыжы-выжы луон. Геннадий Михайловичлэн портретэз но милям выставочный заламы кыдёке мон, конечно, со шоры учкисько но, озьы вазем потэ, озьы яралоз-а Геннадий Михайлович мон лэсьтӥ ке. Тӥ Геннадий Михайлович шуыса ик вазиськиськоды вал-а солы? Ну, мон дядя Геня шуисько вал. Дядя Геня. Дядя Геня. Ну, сыӵе пумиськонъёсмы трос ӧй вал, со малы ке но шуоно туж тоже ужась вал, котькыӵе ужрадъёсы пыриське вал, общественник со вал. Этот, ну, котьма ужез, ну, со ачиз сыӵе кичӧлтӥсь вал ведь. Озьы. Котькем палаз сыӵе уг улы вал, дыр, о ведь. Озьы, но со шуэ вал, это, мон пе тыловай пала вуисько ке, мон пе бертӥсько сузэре доры перепеч сиыны, а агай доры эмезь сиыны. Малы ке но милям гуртамы туж бадӟым садмы вал, и отын туж трос садовый эмезь будэ вал. Ну, емышъёсыз трос вал. И со тупало вал, чорыг садмы но милям вал, отын чорыгало соос вал, шуре васькыса. Семьяды нош вань-а агайдылэсь ужзэ азинтӥсь адямиосты? Кырӟанэн, крезьгурен кызьы ке герӟаськем? Ӧвӧл шуыны луоз, но мынам вынэ, это, внучке али как раз Дэбес черкогуртын Геннадий Михайловичлэн нимо крезьгуръя школаын. Крезьгуръя школаын нырысетӥ арзэ дышетске, солы оскисько. Азьлань туж шуыса. Но асьтэос но лулчеберет удысын тани? Ну, мынам аслам нылы но бордам ужа али, со тоже Удмурт кун университетэз йылпумъяз-а? Йылпумъяз, художник луыса. Чапак потӥз со кузьман книга, лэсьтӥз дипломной уж нылыз. Туж йӧно, туж чебер. Туж дунъяло. Ньыль гинэ, пе, пуктӥзы шуиз, но жаль потӥз. Калык дунъялоз-а? Но вот мынам нӧктӥсь адями, шуэ вал тӥни со нылыз борды, Аня борды берытскем бере, нӧктӥсь адями ӧй вал, театр теней. И вот Дэбесын театр тенейез нырысьсэ адӟимы. Тӥ дорын-а, мар-а? Ну, тыловайын. Лымыпогез ми пуктӥмы, озьы, ну, мынам нылы сое радъяз, со солы но ӧвӧл дышетскемын. Тоже ачиз со пять сюрес вот тазьы утчаса, пертчыса, кытысь солэн со лыктэмын, ачим но абдрасько. И ещё легенда, Сибирь трактысь ужасьёс кылдытӥзы, ӟуч сямен ке дак. Ми сое удмурт кылэ берыктӥмы, вакчиятӥмы аш так, и соя ещё отчы теневой театре музыкаезъя отчы ми со легендаез лякимы на. И сэре, ну, мон анай кадь, со туж шумпотӥсько. Оло кызьы вылды соосыз мукетъёс, калыкъёс, учкисьёс дун сёто. Но мыным со туж умой. Ну, тани туэ ар кутскиз тӥляд сыӵе бадӟым ужрадъёслэсь, шуом, Выль арлы дасяськон, со вискын ик фестиваль дасян, со «Лымыпог» фестивалез, со вискын ик 55 аресэз пусъён. А кудӥз тӥни та ужрадъёс пӧлысь тужгес сюлэм шугъяськытӥз? Сюлэм шугъяськытӥз. Наверно, фестиваль. Вот ведь, тӥни сыӵе адямиос, кичӧлтӥсьёс асьсэ сярысь вунэто-а, палэнэ, кыкетӥ планэ кельто. Зэм, вот, это, аслэсьтым та, марым, юбилейме но мон дасяськи, дасяськи. И ведь хоть пилиськы, отын ик висьыны кутски, и ваньзылы жингыртӥ, ог 50 адямилы, висисько, кате ӧвӧл шуса. Берлолы выжтӥд. Всё, берлолы. Куке но тани та ужрад быроз. Мар сӥзьысалды асьтэлы, милемлы, учкисьёслы? Тӥледлы мон сӥзьысал таӵе ик чупыресэсь мед луоды, чебересь мед луоды, мед быгатоды тӥни та передачадэс азьланьтыны, мед трос куноосты луозы, тунсыкоесь передачаосты мед луозы. Ну, огласянь тоже сыӵе куронэ кадь потэ. Ну, туж кемалась вераськомы но тазьы, милям Дэбес ёросын тӥни таӵе удмурт передачаосты ум быгатӥське учкыны. И со понна ик палэнэ но кылиськомы, и тунсыкъяськыны тӥни та удмурт кылэн, тулкез быре, зэмзэ но. И вот прямо нуналысь нуналэ, мынам со понна тоже сюлэм шугъяське. Вот. Азьлань ӝоггес тӥни та, кызьы ке но веранъёссы вань, малпаськом, лэсьтомы шуса, азьлань. Вообще-то туж тунсыко тани, быдэс калык куре, и ум быгатӥське вырӟытыны. Ум быгатӥське, вот со понна. И тани марым, газетъёс тоже та дугдо ини выписывать карыны. Тоже со понна. Тунсыкъяськонзы быре ведь удмуртлыкен, удмурт кылэн. Ну, вань калыклы тоже шуэме потэ, вазиськеме потэ, мед асьсэлэсь мылкыдзэс медаз ватэ вал, мед пыриськысалзы таӵе ужрадъёсы. Аналскыса ӧвӧл улоно, диван вылын гинэ улон ӧвӧл, а вот именно ӟуч сямен шуо, в движении, ваньмыз в движении. А асьтэлы мар сӥзьысалды? Аслым кужым, ӟигар И ӟеч эшъёс. Мылкыд вань. Озьы. Ага. Озьы, ваньзы. Туж бадӟым тау, вань малпамез но ай, малпамтэмез но ай, мед быдэсмоз, тани азьпалан юбилей, со малпанъёс трос бугырскозы, малпасько, но мед бугыртозы. Аспалъёсысьтыды калыклэсь но, удмурт калыкен, удмурт культураен, удмуртлыкен тунсыкъяськонзэс. Озьы мед луоз. Тӥляд сыӵе узырлыкты вань, со вот знамя кадь азьпала нуыны быгатэ. Ну, мон малпасько, что синйылтӥзы ини, табере валтозы но, юрттозы но. Озьы. Оскон вань хоть малы. Сӥзем потэ, нокыӵе но выль ужъёстылы, малпанъёстылы медам люкетэ коньдон ӧвӧл шуон, со туала вакытлэн волшебной кылъёсыз. Озьы, озьы. Медам сыӵе шуг-секытъёс кылдылэ. Ну, юбилейдэс одно ортчытэ бере, тӥни та кырӟан мед луоз тӥледлы кузьым. Туж бадӟым тау. Яратоно сяськае, ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Тылмаслы сяськаёссэ весь гур киям возьысал. Та яратон туганъёсме весь син азям возьысал. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Тылмаслы сяськаёссэ адӟытэк но кылиськем. Шулдыр гужемлэсь ортчемзэ шӧдытэк но кылиськем. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Гурезь йылэ тубысал но, ӟег бусыез адӟысал. Мусо яратон туганме туж мӧзмыку адӟысал. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Ой, тылмас и тылмас, яратоно сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратоно туганэ. Азьланьтӥськомы телеадӟытонмес но кичӧлтон сярысь вераськонмес. Ну, данъяськыса пусъеммы потэ: «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь удмурт редакция та ласянь бере уг кыльы. Пӧртэм-пӧртэм ӵектосъёс борды ми шумпотыса басьтӥськиськомы, малпаськомы соосты. Тани «Элькуновидение» сяме пыӵаз ини, о ведь, арлэн кырӟанэз азинтӥське, нош али эшшо одӥг радиоконкурс ялӥськом. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» — тазьы нимаське таиз милям радиоконкурсмы. Ну, нырысь ик со тунсыко луыны кулэ кадь крезьгурлы дышетскисьёслы, крезьгуро школаосын, крезьгуръя колледжын дышетскисьёслы, огъя вераса, нимысьтыз куаразэс пуктэм, крезьгурез валаса кырӟась адямиослы, малы ке шуоно, академи амалэн кырӟан конкурс та. Мар со академи амалэн кырӟан? Со опера гинэ ӧвӧл, со отысь ариос гинэ ӧвӧл, со, ну, романсъёс. Романсъёс но отчы пыро. Николай Шкляевлэсь кырӟанъёссэ тодады вайылэ, Николай Греховодовлэсь кырӟанъёссэ тодады вайылэ, со но академи амалэн кырӟанъёс. Калык кырӟанъёсты но быдэстыны. Калык кырӟан, озьы, калык кырӟанъёсты но луэ. Йӧскалык театрмы куке музыкально-драматический вал, отын спектакльёс, «Анох», шуом-а, «Жингре сӥзьыл» спектакльёс ас вакытазы озьы ик академ амалэн быдэстӥзы кырӟанъёсты. Тодмо актрисаос быдэстэм улсын удмурт радиоын но сыӵе кырӟанъёс кылемын, но ведь. Радиолэн хорез но. Радиолэн хорез но сыӵе кырӟанъёсты быдэстӥз. Академи хор-капелла но та амалэн кырӟанъёсты быдэстэ. Ну, огъя вераса, со сыӵе пуктэм, чебер, куараез поттыны быгатыса кырӟан. Куронъёсты шедьтыны луэ сайтысь, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз. Собере та ваньмыз интыямын луоз крезьгурчиослэн элькун огазеяськонзылэн сайтазы, озьы ик отчы пырыса, вань куронъёсты, положениез лыдӟыны, тодматскыны луэ. Ну, куронъёс, ужъёстэс басьтыны кутскиськом ми 1-тӥ тулыспалысен кутскыса, 15-тӥ куартолэзёзь. Соку жюри тани эскероз, дунъялоз, но собере радио пыр кыломы та кырӟанъёсты устооссэ. Ну, собере, малпасько, кыӵе ке но йылпумъянъёс телевизорын но луозы дыр. Туж оскисько, телевизоре потозы тужгес трос куара люкам кырӟанъёс. Малы ке шуоно, жюри быръёз 15-тӥ куартолэзе устооссэ кырӟанъёсты, соос чузъяськозы радиоын. Собере радио кылзӥсьёсмы асьсэос дунъялозы ни, кудӥз тужгес но сьӧлымзыя луиз, куаразэс сётозы пӧртэм амалэн, вань каросты люкаса, быръёмы устооссэ. Ну, туж йӧно, чебер кырӟасьёс, кырӟанъёс луизы, шараяськизы ке, мон малпасько, концерт но ортчытыны луоно, гала-концерт. Туж оскисько сыӵеезлы, но сыӵе малпан вань, зэмзэ ке верано. Оло, тани филармония дась пумитаны сыӵе кырӟасьёсты, малы ке шуоно, соослы но сыӵе кырӟасьёс, сыӵе кырӟанъёсты быдэстӥсьёс мултэс уз луэ, малпасько. Крезьгурчиос, крезьгур дуннеысь ӧнерчиос понна та конкурс озьы ик сыӵе утчаськон луоз, малпасько. Асьсэлы но марзэ ке но тунсыкозэ шедьтозы, нош калыклы та конкурсэ пыриськисьёс асьсэлы но, калыклы но шумпотон ваёзы. Выль кырӟанъёс чузъяськозы собере «Мынам Удмуртие» радио пыр. Ну, зэм но, туала вакытэ асьмеос вунэтӥм ни кадь, удмурт кырӟан кыӵе луыны быгатэ шуыса, асьмеос тодӥськомы одӥг манер, о ведь, эстрада, попса шуом ни, о ведь. Ну, берло дырегес. Одӥг ӧрезгес азинтӥське кадь удмурт кырӟанлэн. Соиз вуниз ини, соиз вуниз ни воксё, о. Ну, яра ке но, тани куд-ог гуртъёсын вань сыӵе адямиос, кудъёсыз люкаськыса кырӟало на вашкала кырӟанъёсты. Ну, со сыӵе гуртъёсмы та Инмарлы асьмелэн трос, вуыломы одӥгаз сыӵе гуртэ, кытын кылдытэмын музей, кун корка. Вашкалаосмылэсь историзэс, одӥг семьялэн улон сюресэз пыр адӟыны луэ Можга ёросысь Гожек гуртысь та коркан. Татын аспӧртэмлыко музей усьтӥськиз. Саестэмъёс, вашкала кашемер дэремъёс, шкатулкаос, маиз гинэ люкамын ӧвӧл татын. Та узырлыкез сандыкъёсысь, кеносъёсысь, коркасигъёсысь, мурӝолъёсысь поттӥз музейлэн кузёез Надежда Иванова. Вань та вашкала арбериосты утьыса возиз Надежда Кузьминичналэн анаез. Кылем арын со улонысь кошкиз. Нылзэ корказы вузаны ӧз лэзьы. Анаезлэсь, песянай-песятаезлэсь кылем дӥськутъёсызлэсь, арбериоссылэсь, юртъер котырын кутӥськись ужтэрылыкъёслэсь Надежда Кузьминична адӟытон радъяз. Самой вашкала дышет та. Кесем но ӧвӧл, о. Канваез но отын вылэм но озьы ик возисько. Ага. Виль кышетъёсыз отчы чилясьёс ӧй тыр ни, таиз пужъятэм кышетэз. Кышет уг сюры вал, уг сюры вал. Визьны дасямын вал дыр али. Аслаз тугыз ик лэсьтэмын, материаллэсь сыӵе, одӥг пал сэргаз гинэ пужъятэмын. Уа. Дӧдьыын валэн ветло вал ук, кезьыт вал ук азьло. Тазьы керттӥсько. Точно кулакъёс вылӥллям. Вал со ваньмызлэн ик вал дыр та кышет. Вал. Просто со адямиослэн куямын ини. Ага. А со ведь воземын-а тӥляд, малы ке но? Таиз ма воземын, интыяз ик кыллемын, сейчас керттыса сёто мон тӥледыз. Тазьы потто вал али вилькенэз. Монэ но мемей тазьы келяз ай. О! Озьы улон вал ук азьло. Валэн дӧдьыын медад кынмы. Морозкоысь ленивица кадь мон али. Озьы, озьы. Корка пушкысь арбериос вутто кадь 20-тӥ даурлэн кутсконаз. Соос пыр тодыны но син азе пуктыны луэ, кызьы улӥзы вашкалаосмы, мар ужазы, кыӵе арбериос вал корка пушказы. Гуртооссы но шумпотӥзы Надежда Кузьминичналэн таӵе ужезлы. Табере кезьыт тол ӝытъёсы шулдыр ортчыто гожъякысь арлыдоос. Кема аръёс ӵоже татын клубзы ӧвӧлэн пересьёслы нокытын люкаськыны вал. Зарни гинэ семонэ но, зарни гинэ матаймы. Эх, кисые пӧрмиз ке, али ке но жиз шуоз. Эх, кисые пӧрмиз ке, али ке но жиз шуоз. Мон нэнэ сьӧры мынӥсько вал, но. Ну, со черик вина поттэ но, со черик виназэ пуктэ ӝӧк вылэ но, весь тазьы ик кырӟа-кырӟа но, со виназэ оло сектаса вуттэ вал, оло. Кырӟаса ик весь вань кышноос, пересьёс, пересьёс азьло ӧжыт одӥг стопказэс нуназы озьы юозы вал, веръё но, нош вераськыны кутско, кырӟа вал. Тӥни со мынам памятям кылиз, сюлмам кылиз. Кырӟанъёсты сяна, пукон корка клубе ветлӥсьёс тодазы ваё вашкала шудонъёсты но. Одӥгез соос пӧлысь — лодыга. Ас вакытаз туж вӧлмемын вал, табере вунӥз. Гожъякъёс сое нош ик улӟытыны малпазы. Тӥни таӵе шудон котькуд коркан луэ вал-а? Наверно, луэ вал. Почти, почти. Тани Толя агай но тодэ вал. Урамын шудӥськом вал, мешокэн нуллӥськом вал, мешок сьӧрамы карыны. Таӵе ӝужытэсь лодыгаос вал. Соизэ выж вылэ пуктыса тоже тазьы серпаллё вал. Ряд гинэ учкы вал. Вашкала удмурт кырӟан, вашкалаосмылэн шудонзы туж интыяз адӟисько та аспӧртэмлыко музей корка пушкын. Музей но пукон корка клуб вордӥськизы огдыре, кылем сӥзьыл. Нырысь пумиськоназы ик кышноос кенешизы Надежда Кузьминичнаез тӧроенызы бырйыны. Гожъяк гурт выльысь улӟиз кадь. Ярам, тани Надяме милемыз бугыртӥз сюлэммес, милям нокытын но номыр но люкаськон интымы ӧй вал ни ай. Гожъяк гурт вадьсын чузъяське удмурт кырӟан. Озьыен, выжыосты герӟась синйыз уз чигиськы. Туннэ ми дорын куноын Можга ёросысь Гожъяк гуртысь арлыдоослэн азьветлӥсьсы Надежда Иванова. Ӟечбуресь, Надежда Кузьминична. Туж умоесь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥни та музейды туж тунсыко пӧрмем, арлыдоосты но тӥляд туж мылокыдоесь. А ку но кызьы малпан кылдӥз музей кылдытыны? Ма, кызьы мемие кулӥз, коркамен вуза шуиз. Табере мон кенсы потӥсько но, одӥг сэргын ужам ужез, мукет сэргын ужам ужез, сандыксэ усьтӥсько но, лась-лась тыремын отын весь вань ужам ужъёсыз. Огез но ке ӧй сиемын ӧвӧл, ваньмыз ӝикыт утялтэмын. Ма, сое кызьы сое марым карод? Тустас карод. Со ведь сюлмысь лэсьтэмын, сюлэмез сётса кӧня синь быдтэмын, ваньзы вот малпасько. Таре нылы но шуэ, кенэ но шуэ: айда пе, мама, озьы пе, музей пе лэсьтомы. Кулыкыз но чалмоссэ ошылӥ вал мон солэсь. Чушконъёссэ, чалмоссэ ошылӥ вал. Соку ик паймыса кошкизы вал, оно. Табере дышетскись пиналъёс ке но пе ветлозы. И милемлы ещё мар юрттӥз на, гужем лагерь вал. Республиканской лагерь. Быдэс элькунысь лыктэмын пиналъёс, 130 адями палаткаосын кык арня улӥзы. Гожег гуртын-а? Лудӟи шур дурын отын улӥзы, и гожегтӥ весь, ветло яплако. Кинлы инкуазь, кинлы тылобурдо, кинлы пӧйшур, ваньмыз кулэ соослы. Таре соосын кузёзы вал гуртысьтымы ик дышетӥсь, Гуртова Валентина Анатольевна, со шаер тодосчи доры лыктэм, Надежда Аркадьевна доры, кин доры пыртом ай, шуэ но. Дак Надежда Кузьминична доры пыртом ай но, солэсь весь ваньзэ поттом сандыкысьтыз но возьматом пе, шуиз. Озьы ик лыктӥзы, оно, табань но сюдӥмы, пумитамы, соослы со туж кельшиз ини. Кузебай Герд гимназиысь но лыктэмын вал соос. Кыӵе ар вал со? Туэ гужем, кань кылем гужем, 16-тӥ арын вал со. И со дырысен ик кутскиз, сэре дышетскон кутскиз но весь пиналъёссэс сыӵе классэз на лыктыны ай, таӵе классэз на лыктыны ай. Пумитасько ни, пумитасько. Тӥледлы но мылкыд луиз ни со, мылкыд луиз ни, бон табере. Табань но кудӥзэ сюдӥськом, кудӥзэ чаен гинэ, вань турын-куарен чайёсын алдаса но лэзиськом ини. Возьматъясько но, соос шумпотыса гожъяло. Тетрадь сыӵе завести кари. Гожъялэ, шуисько, кинлэн кыӵе, мар адӟиз, кыӵе мылкыдыз, гожъяса кельто. Мар адӟо отын, маиз вань? Маиз вань отын, ну, первой, нырысь ик мон соосыз куала пыртӥсько. Куалан сэре корка пыртӥсько ни, кенсы, улӥсь кенсы, вылӥсь кенсы, улӥсь кенсын вышкыос, куалан со пуртыос да, керосиновой лампаос отын, кызьы азьло отын куяськон вылэм, борддорез но милям озьы ик сьӧд ай. Гуртамы трос ай куалаос но, куалаос гужем сиён пӧзьтон инты лэсьтэмын. А милям озьы ик сьӧд-сьӧд моко кадь ик. Номыр но уд возьы, ну, али. Сӥзьыл пудоослы картошка пӧзьтылӥсько мон отын пуртыез. Азьло-то изэн вылэм со, пуртыез но шыд пӧзьтон сыӵе. Сӥльёс да маръёс вандо ке, сое ӝук пӧзьто вылэм, сӥль пӧзьто вылэм но, со пуртыез но вань ай соослэн. А кызьы тӥляд сыӵе, тани вань анайёс сыӵе узырлык кельто огсьӧразы? А кызьы тӥляд вот озьы пӧрмем? Киужлыкы туж кибашлы вылэм со, мемеймы милям. Пичи дырысьтыз, 7 арескын сое кулаке поттӥллям соосыз, ономыртэк кылиллям но, ми ноку но лушкаськыны ӧм тырше, ми гуртысь гуртэ кураськыса ветлӥмы со, шуэ вал. И кинлэн киужез вань, пастухе но ветлыкум, корка радъя киуж юасько пе вал. Кинлэн керттӥськонэз вань, бизьоно нылъёслы кӧня оброс сэрегъёс пурсьытӥсько, шуэ вал со. Ӝуткам шобрет. Со сизьым-укмыс кузя вылӥллям ке, анае мынам самой бадӟымез вылэм, солы ваньмыз. Шудыны но потэме уг лу вал, тыбырам ни пиясько, кыксэ тазьы кутса нуисько, эшъёсы доры мынӥсько ке, шуэ вал со. И вот кык киул черстэк шудыны потыны уг лэзё вал, шуэ вал. Вот тани мон ветлӥ ке отчы, тӥляд со корка интыды но туж тунсыко уго. Тунсыко. Со тӥляд песятайды? Песятае мынам, Алексей Петрович, 1900... Фамилиез? А? Алексей Петрович, фамилия? Петров Алексей Петрович. Со 7 арескын кылем, конькиен нискыланъян сямен, бур пыдзэ вӧсь картэм. И со пыд вылаз султэмез луымтэ ни, солэн войнаысь кызьы берто вал пукукен, озьы пукукез вылэм. А кышноез, Парасковья Ларионовна, синмыз ляб туж адӟе вылэм. И соос куинь нылпи быдэстӥллям. Со туж визьмо вылэм, но секыт ужъёсыз ужамез уг луы ни вылэм солэн. И солэн сыӵе малпан кылдэм ини, школа усьтоно гуртын шуыса. 1901-тӥ арын со школа кылдытэм. 20 адямилэсь. Дышетскемез кыӵе ке вал-а? Дышетскемез нокыӵе но, мон созэ уг тодӥськы, но визьмо вылэм со. Нырысь ик со гуртамы басьтэм час, самовар басьтэм, и нырысь ик гуртын лэсьтэм корт геры. Корт герызэн учкыны весь ветло вылӥллям со доры. Ачиз лэсьтэм-а? Со вакытэ пулэсь, пулэсь вылэм ай, пулэсь вылэм. Ну, ведь корт со дуно мар ке, соослэн кыӵе ке предприятизы вылэм-а, мар-а асьсэлэн? Бон уг тодӥськы. Со кытысь ке шедьтыны но кулэ уг ай. Шедьтыны но кулэ, но шедьтӥз вал дыр ини. Солэн ещё пичи гинэ вылэм магазинэз, отын инӟи-бинӟи шуо вал, каптырноос вузало вылэм. Мар со каптырно? Каптырна мар со? Ну. Тазьы бирды интые каптырна шуо вал, а? Крючок тазьы. Да, озьы, озьы дукесъёсыз сое каптырнаен каро вал, зыбынъёсыз соин каптырнаен. пильыз дӥсьёс соин кариськемын. И собере ыжгон-тугон машиназы вылэм, вылэм на эшшо вукозы. И со понна соосыз кулаке поттӥллям. Ну, узыресь. Учконо ке. 20-тӥ, первой со, нырысь со школа мукет урамын, бадӟым коркан усьтэм вылэм, а сэре 20-тӥ арын аслыз пуктэм вылэм ини, улыз изэн, вылыз корен, ньыль укноен урам ласянь. И кулаке поттӥллям но, асьсэос, асьсэзыз ыжгон-тугон машиназы кытын сылэ вал, отчы корка, мымы-корзы мыд-мыд палыз пыкъямын вылэм, отчы соосыз пыртӥллям. А школазэ сельсовет кариллям. Улон корказы сельсовет вылэм. 30-тӥ аръёсы кулаке поттыса, 58 арозь одӥг азбарын улӥллям сельсоветэн. Бия, Акашур, Бальӟашур, Малиновка гуртъёс чисто лыкто но весь. Али но мемеймы весь шуэ вал, та азбаре ноку но гуждор но уз пота, мар-а, ма, весь сомында валэн лёгаса ветлай, шуэ вал со. А келяны келяллямтэ? Вообще-то кельтӥллям. Келяны, кызьы ке но келяллямтэ, может, ну, соос гуртысь гуртын весь ужаса ветлӥллям ини. Атайёс, мемейлэн атаез, Николай, со гурт пуктыны мастер вылэм, шорын-юрын, пастухын сьӧразы пе ветлӥськом вал, только пересянаен но пересятаёс доры пе кылемын вал. Нылпиен суро гуртысь гуртэ ужаса ветлыса, колхозэ но соосыз мырдэм пыртӥллям ук, куинь пол Москвае гожтэт гожтыса гинэ. Куиньметӥяз сётӥллям ини соослы ответ, что мед пыртозы ини шуса. Только пе ужаны гинэ кутским, сомында трудоденен пе ужаськомы пе вал. И война пе кутскиз, братэз Степанзэ синтӥни, мариме. Войнае ик быриз, а атайзы сӧсырмыса бертса кема ик ӧз улы, 47-тӥ арын кулӥз ини, шуиз. Соос укмыс пӧлысь куинез улӥзы на но, али одӥг ӵужапае гинэ гозегын улэ на, Тарасова Ольга Николаевна. Вот тӥни озьы, сыӵе. Анае-то 93 арес озьы улӥз. Ваньзэ сое тани лыктӥсьёс, пиналъёс кыло-а, тодо-а, валало-а? Ну, вераны турттӥсько, вераны турттӥсько, мон вашкала пуктэмъёсыз, туспуктэмъёсыз, но бадӟынатса кари ини, 28 арын пуктэмез вань. Гозегмы-то 1730 арын кылдэмын ини. Со Киров ёросысь Кильмезьысь, марым, Киров улосысь луэ ини со. Кильмезь ёросысь лыктэмын. Сизьым-а, тямыс-а братъёс лыктӥллям, Эштуган, Яштуган, Бӧдёно, Куака, Сяла, да, тӥни соос. И соослэсь ик бӧлякъёс кылдэмын дыр, мон малпасько. Нимъёссы кылемын соослы. Озьы, озьы, тани милям Надежда Аркадьевна от шаертодосчи. Со Бӧдёно бӧлякысь. А мон Куака бӧлякысь. Отын Куака у букваен гожтэмын ӧвӧл ай, Квака гожтэмын. Сяла бӧляк но вань. А Сяла бӧлякез пырзэ мемеймы но шуэ вал: кытчы ке мыныны потӥд ке, Сяла бӧлякысь калыкен пумиськид ке, адямиен, сюресэд уд удалты, лучше берыктӥськы. Уг ярато вал-а, мар-а, озьы? Вот озьы уг ярато вылэм. Кыӵе ини тунсыко. Кичӧлтӥсьёс сярысь вераськиськом, ой, ведь, сыӵе, ну, аслаз вакытэзлэсь азьланьынгес мынӥсь адями вылэм песятайды. И тӥни вот кыӵе ке но сыӵе сямзэ солэсь басьтӥллямды, лэся, табере солэсь мон уг тодӥськы, кытысь ке но, может, мыным таӵе мар ке но кылдэм дыр ини, весь гурт калыкъёсын али шумпотэмын, бурд тыремын. Телевидение ветлӥз бере, али чумольёс ветлӥзы 15 кузя. Соосыз но пумитам, келям, кырӟаса пуким, йырамы изьы тырса тодматским, кин мон, кин мон, соос но милем таре, таре шуисько, Кама доры мыном ини чыжескыны, чумоли со Камалы кыдёкын ик ӧвӧл ук. Табере шорады учкыса гуртоостылэн но бугыръяськемзы потэ ни дыр выжыосазы. Озьы, таре ку пумиськом, шуо ни ай соос. Ну, шаертодосчимы тани Надежда Аркадьевна Егорова, солэсь материал мынам басьтэмын. Со чисто тани та материалэз люкамын школаын дышетӥсьын ужамын бере со. А тӥ кытын ужады? А мон вуриськись луыса ужай, пырзэ, пенсиозям. Но мынам тани гожъяськон мылкыды но вань ӧжыт, школаын дышетскыкум ик «Дасьлу» газетэ пырзэ гожъясько вал. И отысь сётӥзы вал «Юный юнкор» сыӵе книга. И со книгаен... Удостоверение, ведь? Удостоверение, горд вылтусо вал со. Герман Ходырев мыным сое сётӥз вал, «Рос-прос» передачае нуллӥз вал, Пушкинской урамын ай. Отын кылбурме лыдӟи вал. Пушнер кылбурме, соиз гинэ йырам вань на, ӝуамын бере мынам тетрадьёсы ӝуазы. А со пушнер кылбурдэс тодӥськоды на? Тодӥсько на ай. Лыдӟоды-а? Лыдӟом. Бакча котырын кенер, со кузя будэ пушнер. Мон кырми сое, басьтӥ, ӧб-ӧб-ӧб, киме сутӥ. Тон эн лекъяськы, пушнер, ми тонэ бичаломы. Ческыт шыд ми пӧзьтомы, тыныд тау каромы. Сыӵе. Кӧня аресын гожтэмын вал со? Кӧня аресынзэ но уг тодӥськы, но школаын дышетскисько вал ай. Удмурт кылъя но литературая дышетӥсьмы Павлова Мария Николаевна литературно-творческий кружок усьтӥз но, малы ке но мынам мылкыд отчы кыскиз, ньылетӥ классын дышетскыкум мынӥ мон отчы. И гожъяны кутски вал озьы. И 10-тӥ классын дышетскыкум республикая удмурт литературая но кылъя олимпиадае ветлӥ, кыкетӥ инты басьтӥ вал. Отын гуртмы сярысь гожъяно вал, сочинение гожъяно вал, и кылбур лыдӟоно вал. Кедровлэсь, Филипп Кедровлэсь лыдӟи вал война дыръя гожтэм кылбурзэ, оло кӧня ӧм кӧлэ ни вунэтӥ, зурка музъем пазяське сюр, шуи, вамыштӥськом тыл пыртӥ. Тӥни сое лыдӟи вал мон соку. А малы сэре дышетскыны ӧд мынэ, кызьы? Озьы но пыдыз вылэм, журналистэ мыныны. Сюрес усьтӥськемын ни азяды. Сюрес усьтӥськемын вылэм, но мон сое улэмъям-вылэмъям вал ай али. Мынам кыӵе ке но филологический факультетэ мыныны мылкыды вал. Но сэре мон малпаськи но, ой, мон туж таӵе вераськись ӧй вал ай соку, востэм гинэ. Малпасько, мон школаын ведь калыкен, пиналъёсын ужано луо, калыкен, журналистикаен но мынӥ ке ужано луо. Быгато меда, мон ведь уг быгаты. Эшъёсы Сарапулэ совхоз-техникуме кошкизы но, мон но отчы кошки. Кин бухгалтере, кин агрономе. Дышетски, ну ладно, дышетсконме быдтӥ, агрономе дышетски но, кузпал шедьтӥ, нылпи быдэстӥ, гожъяськон куштӥськиз, а сэре кузпалы кулӥз, пиналъёс кузпалъяськемын ини, сыӵе мӧзмыт луиз кадь, ручка кутӥ корка бадӟым, ручка мар-та тазь пуком ай, иземе уг лу бере, выльысь гожъяськыны кутски тӥни озьы. А выль кылбуръёсты кыӵеесь? Ну, тани «Шумпотӥсько» кылбурме лыдӟо. Шумпотӥсько ӵукна ӝужась шундылы, кисьмась узы-борылы, возь выл лемлет сяськалы, лопыръяськись бубылилы. Шумпотӥсько, ошмес сётэ ке куара, шурын чорыг ке уя, йыр вадьсын тюрагай ке поръя, секытэн ю-нянь шеп някыръя. Шумпотӥсько пичи пинал ваземлы, возь вылысь пудо уллёлы, сюлмо ужась мушъёслы, котыр ужгур пӧземлы. Шумпотӥсько удмурт мусо чеберайлы, йыг-йыг таза батыръёслы, азинскись удмуртлыклы, чеберскись шаермылы. Шумпотӥсько аслам удмурт калыкелы, солэн юн пушъетэзлы, пӧртэм пумо калыкъёсын валче кусып воземезлы. Чабем потэ. Чабем потэ. Кытчы ке печатласькиськоды-а? Ну, «Выль даур» газетмы вань Можгалан, отчы, тани та «Шумпотӥсько» кылбуреным ещё перепечын Кизнер ёросэ библиотекаысь ужасьмы лэзьяз ини, отын республикаысь, кызьы ай со, Алнаш, Можга, Грахово, тӥни со адямиос лыктэмын вал отчы. Сыӵе удмурт музъемлы гимн. Ваньзэ син азе пуктыны луымон. Ну, перепечме лыдӟо на ай. Перепеч, перепеч, малы меда тон туж ӟеч, буй-буй пизен ныркемын, картошкаен вӧлдэмын. Перепеч, перепеч, малы меда тон туж сэч, ӟеч мылкыдын лэсьтэмын, пӧсь гур азьын пыжемын. Перепеч, перепеч, малы меда питырес, поръямын, пеперъямын, котыр калык веръямын. Перепеч, перепеч, удмуртлэн тон сиёнэз, данлыкез, шумпотонэз, азьлане вамыштонэз. Гожъяськоно вылэм тӥледлы. Перепеч фестиваль табере кароно. Крезьгур но куриське тани таизлы. Озьы. Соизлы но. Соизлы но. Ну, мон тае крезьгур перепечын отын сцена вылэ ноку но потаме ӧвӧл, Кизнере мынӥ, «Шумпотӥськоме» лыдӟи, умой лыдӟи, всё. Таре перепечме, малы мон отын огнам кырӟаны кутӥськи, кылбурзэ ачим гожтӥ но, крезьгурзэ уг тодӥськы, оло аслам крезьгуре, оло кинлэн ини но, ну, кырӟаны кутӥськи. Ну, кык куплетсэ умой кырӟай, куинетӥеныз куалекъяны кутски, ньылетӥеныз уже воксё куалекъяса кырӟай ини. Шуисько, лыдӟоно вылэм так гинэ, мон шуисько тае. А кыӵе гурен тӥ кырӟады озьы? Перепеч, перепеч, малы меда тон туж ӟеч, буй-буй пизен ныркемын, картошкаен вӧлдэмын. Пырак удмурт кырӟан. Озьы тӥни. Кызьы меда тани со музей, тӥ сое асьтэ понна музей шуиськоды, а? А так со улыно, вылыно. Адӟытон корка шуисько ни мон сое, со музей, со туж бадӟым кылӥське. Адӟытон корка гинэ. Зэм но, кыӵе ке но куронъёсыз но вань ук солэн. Документъёсыз номырыз ӧвӧл ук ай солэн. Так гинэ со, так гинэ. Ну, отысь со копейка но номыр но потэмын ӧвӧл, поттыны но уг турттӥськы. Калык музей, яке зэм но туж усто. Малпамын адӟытон корка. Адӟытон корка гинэ ай со, музей со туж бадӟым кылӥське. И собере со туж чапак интыяз луиз арлыдоослы люкаськыны, о, тӥледлы. Бон табере сельсоветэ пыри, мар ке но документ лэсьтон ласянь пыри но, отысь секретарь мын шуэ ни: Надежда Кузьминична, люкаськон коркады вань гожегысь, даже гожегын, шуэ, сыӵе лыдпусо адямиосыз но, пе, котрес лыдпусо адямиосыз но ӟечкыланы некинлы. Давай, пе, кутскелэ. Ой, шуисько, бон мар, Надежда Аркадьевна, кутскы, шуисько ни мон, оно. Со шуэ, мон ужаса жади ни общественной ужын, шуэ ни табере но. А мынам ноку но ужаме ӧвӧл, мон быгато-а, мар-а ужаны, шуисько но. Ма, быгатод-а, уд-а отказаться карыны, пе, котьку но можно ӧвӧл, котьку но, пе, можно. Ну, давай, кутско ке, кутско, ма, мар-а ни, люкаськон коркае но вань бере ини, шуи ни, о, тӥни озьы. И тӥ табере радио пыр но ӟечкыласькоды арлыдоостэс. Радио пыр азьло ик, о, мынам телефонам ик гожтэмын номерды. Пие сразу гожтӥз, отысь-татысь утчано но, пе, медаз лу, «Моя Удмуртия» гожтэмын. Кудӥзлэн ум, пе, сюриське, тон, пе, сюриськод, сое ӟечкылай, тае ӟечкылай, ма, мыным ке пыр вайисько ни, шуисько. Надежда Кузьминична весь луоз-а, мар-а, шуисько ни, о. Сыӵе огшоры гинэ ке уж но, адямиос асьсэ нимзэс кыло ке радио пыр, мар быдӟа шумпотон соослы. Бон али туж шумпотӥллям, кудӥз-огез кылӥллям со сизьым адями пӧлысь. И список каждый, котькуд толэзе гожтӥ ни мон, кудӥзлэн кудь вордӥськем нуналыз. И январь, тани та толэзе мынам сизьым кузя вал соос. Кинлы 60, кинлы 75, кинлы 80-эз но вань. Таре февраль толэзе сизьым кузя гинэ но, и то куинь кузя отын но. Соос вунэтэмын ӧвӧл шуыса. Ну, таре нокытысь но, нокытысь но уг сётӥськы, марым ещё, соосыз ӟечкыланы. Таре соос, мар пе, 100 манетэн пе куанермо-а, мар-а, ваньзы 100 манетэн вайизы мыным но, 100 манет тыр синпель кузьым басьтӥськом ини но, со вӧзы нылы компьютер пыр открыткаос лэсьтылӥзы, о. Сое мон удмурт сямен гожъяса сётӥсько ини. И сэре ерпеськоослэсь кырӟанзэс шудбурен, тазалыкен шуса пыриськом ке ни, до того шумпотон ини. Вот тӥни сыӵе. Шумпотӥськом, шуо ни соос. Ой, Надямы милям татын улӟытӥз угай, милямыз улӟытӥз угай, шуо ни. Ма, милям гуртамы ӧвӧл, не клубмы ӧвӧл, не марымы но, медпунктмы но ӧвӧл ни, милям магазинмы гинэ вань на. Культура улон отын тӥляд. Даже тани кыӵе ке но люкаськон, кенешонъёс лэсьтыны, о, ӟуч сямен собрание ке, некытчы люкаськыны. Гужем то памятник доры люкаськод ик ай, толалтэ тоже урамын уд сылы. Адӟытон корка но люкаськон корка луиз ни со. Озьы ни, о, таре бон кызьы ке но ним сётоно вал, шуисько ни, таре марымъёслы. Ой, шуисько, удмурт ёрос марымын, улосамы, шуисько, кыӵе гинэ коллективъёс ӧвӧл, о. Азангари но, Вуюись но, оло кыӵе но, весь вань сяська нимъёс вань кадь ини но, одӥгез шуэ: «Улэм потэ пе, поном-а, мар-а ни?» Зол. Ӟучен верасалзы, не в бровь, а в глаз. Мон воксё пайми но, шумпотӥ мон со марымлы но, ваньмыныз кенешемын ӧвӧл ай так-то. Ма, улэм потэ, шуисько, азьло дырысь но улэм потэ но, котьку но улэм потэ. А кыӵе тани сӥзьыл гинэ усьтӥськиды угай со, шуыны луоз-а? О, ну, гужем ини, гужем ини, о. Ну, люкаськыны кутскиды сӥзьыл. Сӥзьыл, ноябре гинэ кутским ай. Нырысь ик лэсьтӥмы анайёслэсь нуналзэс, люкаськимы. Таре бон мар пе ваём но, чай юон ваёды, шуи мон, о, но. Пока мон дӥсяськисько, удмурт дэремме да мар дӥсяськисько, учкисько но, ӝӧк вылэ сини лэзён инты ӧвӧл ни, сомында сиён-юон ваемын, пыжиськемъёс ваемын. Осто, маиз гинэ ӧвӧл, мон таре куддыр сиыса быдто, шуисько, давай весь ваньзэ сиыса быдтоно тае. Ну, кылем дыръяз нош куас бодыен ветлыкумы чай юыны но пыралляськом на. Одӥг-ог. Туж бадӟым тау лыктэмдылы, туж бадӟым тау сыӵе кизилиды понна, сыӵе ӝуась сюлэмды понна. Гуртэз сайкатыны быгатэмды но, оло, егитъёс но берыктӥськозы табере гуртады, о. Кин тодэ, ма, ми бадӟым сюрес дорын улӥськом ук. Та улэм потэм понна. Со улэм потэм мылкыдды, ну, мед вӧлмытскоз, адӟем кармон мед луоз. Озьы мед луысалыз. Вот мынам но сыӵе ик сӥзёнэ вал, тани та кичӧлтӥсь, кичӧлтон мылкыдды, шуом, мед паласькоз мукетъёсызлы но. Ну, мынам тоже ваньмызлы тазалык сӥземе потэ. Удмурт калыкелы, мон сое туж гажасько. Тани Татьяна Ишматова Удмурт Кенеше кутскиз, мон сое ӧм но усьтыса кылзӥськисько. Со сыӵе вераськыны быгатэ. Кызьы вераны, мон уг тодӥськы. Ваньмызлы, тӥледлы но, радиоын но, телевидениын ужасьёслы но, удмурт калыкелы, гурт калыкелы, ваньмызлы юн тазалык, йыр ватсамы котьку но мед пиштоз шунды, чылкыт инбам мед луоз, нокыӵе войнаос медаз луэ. И арлыдо калыкъёслы дырыз дыръя пенсия мед сётозы. Бадӟым пенсия. Бадӟым пенсия. Тау. Тау. Озьы самой шумпотон на со милемлы. Эн кышкалэ ӟеч малпанъёстэс улонэ пыӵатыны. Кызьы ум кышкаське ми, ватсасал мон. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но «Удмурт дунне» газет яло эшшо одӥг конкурс, эшшо одӥг вожвылъяськон яке юалляськон луоз дыр шонергес вераны сое. Миым ми ортчытӥмы вал, тодӥськоды на ке, «Укыр чебер, укыр йӧно» юалляськон. Шараямы удмурт воргоронъёс но удмурт нылкышноос пӧлысь тужгес чеберъёссэ, тужгес визьмооссэ, тужгес быгатӥсьёссэ, шогольёссэ. Туэ та юалляськонэз нош ик ортчытыны но куронъёссэ пичияк воштыны малпамы, нимаз удысъёсъя тужгес адӟем карымон адямиосты быръйыны кенешимы. Озьыен, юалляськонмы озьы ик нимаськоз «Адӟем карымон» шуыса. 2016-тӥ арлэн йылпумъянъёсызъя, тӥляд малпамдыя, кинэ удмурт воргоронъёс но нылкышноос пӧлысь асьмеос адӟем карымонэн ниманы быгатӥськомы? Чектӥськом тани таӵе удысъёсъя быръйыны асьмелэсь дано, йӧно адямиосмес. Озьыен, нырысетӥез удыс яке номинация шуыны луоз дыр сое, гурт удыс. Нимаз нылкышноез но нимаз воргоронэз. Кинэ тӥ гурт удысын 2016-тӥ арын тужгес азинлыкоен лыдъяськоды? Кыкетӥез номинация — наука, дышетон удыс но тазалыкез утён. Ми огазеяно кариським та бадӟым удысъёсты, озьы ик нимаз нылкышно но нимаз воргорон нимъёсты возьмаськомы. Куинетӥез номинация — со политика, кивалтон удыс. Ньылетӥез номинация — культура, искусство удыс. Ну, иворъёсты вӧлмытон ёзъёсты но пыртӥды ке, татчы ми пумит ум кариське. Озьы ик нимаз нылкышноос но нимаз воргоронъёс. Витетӥез номинация — ужбергатон удыс, яке предпринимательство, бизнес, нылкышно но воргорон нимъёсты пусйиды ке, быръём соос пӧлысь вормисьёссэ. Озьыен, 10 нимъёсты асьмеос шараялом, вормисен нималом пӧртэм удысъёсъя. Но 2-тӥ южтолэзе йылпумъянъёс лэсьтом та юалляськонмылы Ижкарысь одӥгаз кафеын туж чебер, сӥё-дано ужрадын юалляськонлэн вормисьёсызлы кузьымъёс кузьмалом. Ну, вань ке мылкыдды та йылпумъянъёс лэсьтон ужрадэ пыриськыны, ивортэ милемлы, нош солэсь азьвыл одно ик пыриське та ужрадамы но вералэ, нималэ, кызьы, кинэ тӥ лыдъяськоды тужгес адӟем карымон тани та верам удысъёсъя. Кызьы гинэ милемын герӟаськыны быгатӥськоды, пӧртэм амалэн «Мынам Удмуртие», ну, радиое ыстыны быгатӥськоды ивордэс, озьы ик «Удмурт дунне» газетэ но ыстыны луэ, гожтэтэн ивортыны луэ асьтэлэсь малпандэс. Ну, ӵошен собере шулдыр пусъёмы воргоронъёслэсь но нылкышноослэсь нуналзэс кафеын. Нош таин передачамы йылпумъяське. Ӟеч луэ, вителэ милемыз вуоно кӧснуналэ таӵе компаниен.